Sepanjang hukum adat nan bapakai nang sarantak di alam Minangkabau, biar didarek di Golua atau dirantau di pesisir, orang Sumando datangnya dari Japui, tibonyo jurung jangan. Walau ragam jabutan indahlah samo, karena ada selingkah negari pusako selingkah kaum asyang padang asyang dilalang, hakikatnya tetap sama, yaitu di Japui. Minantu alun kapulang, suami alun katibo, sawalun di Japui secara adat. Nah itu aturan Minangkabau sampai kini alun berubah. Mari tu kaji falsafahnya. Ayah sabuikan satu contoh adat caputan yang berlaku di satu negari Tanjung Raya etan di ranah agam baru. Bahwa di antara jini alat caputan membawa tando jopo. Kok kurang rukun sarainya marapulai alun keturun. Adapun para gaya japutannya antara lain sapu tangan basulam tapi bare sebinjek ujung yari saratu balilin bambalau. Sudah tu ampek batang rokok begiliang, tentu saja basirih langkok lambang simbol kepala adai. Apa makna nentesirek dari ragam japutan tadi? Mungkasuinya na ampek batang rokok begiliang tahu juga kaurangan barampek, yaitu sabatang untuk mamanya, sabatang untuk bakonyo, sabatang untuk pengulu, sabatang pulau kerang Sumando. Kamarilah izin dipuhunkan untuk malapeh marapulai. Setantang makna nantasirek dari bareh sapu tangan, itulah simbol sandang pangan jariah payah ibu jubapo kini diminta urang saja. Kebaliau kolah himpunan sambah meminta mohon kadilahan anaknya dijapui ke Minantu. Baitu arifnya ajaran adat dalam menjalin peradaban. Memang batu anak, secara materi hukum hanyalah urangan badua punya ikatan dalam lembaga perkawinan, yaitu anak daru jumarapulai. Tapi di masyarakat adat Minangkabau, perkawinan yang ideal adalah nan diike hubungan ipabisan. Des, nan nikah anak kemanakan, nan kawin kaum dengan kaum. Dek sabab karena itu, sebagai andam minantu orang, istri memikul beban moral dalam membina dan memupuk cara berukun bayi pabisan. Pandai-pandai bertanam budina, elok-elok membawa diri tahu magak magiahkan. Jo pembayan dan bertandiang, jo ipa usah ceke telah biah mitu keduanya. Ko suami membela ranggaiknya mauruh dun sanak kemanakan ataupun meragiah ke mamahnya, usah membudek jo maupe angiklah tadah dari cangkia, jangan nak usah. Karena lah jaso da ulunya pisang terkubak babarikan awak letau buliah saja. Cuba pikir cuboran nuangkan. Sajak nan dari Manaruko taruh manuga persamayan kini labaniah jadi padi. Dia di siang-siang di lambuak di garo pipik saikua bahalaukan. Kinilah kuniang tengah sawah padi larundua bilang tangkai urang lain dan kemanyabi. Ingatlah guno waya urang nak. Jangan lupa jijasel tanah ulah dek mani hayatamu. Penghabisan ayah ingatkan, dimanapun kau tinggal. Biar di kampung jadi rantau di desa atau di kota, di rumah petak bersusun di gedung mewah batingke di pondok pirih terpancia, kita mesti bermasyarakat. Indak buliah hidup manusia nan bak si cerek di padang lalang copinang tumuh di lereng. Eloi hubungan jurang banyak, paliharo silaturahim. Kok sanang tandang betandang, kok sakit silau menyilau, kok mati janguak menjanguak. Tibo dibayak baimbawan, tibo diburuak bambawan. Bajalan samu mairiang, kok bayua samu maisi peduli dengan lingkungan. Caro bajiran bertetangga barampia beradok rumah, pakaikan tenggang jaraso tahu menimbang hati orang. Lu buat ditampuah jan baria, menyawa usah mengaruhi awak mandi orang tak basah. Dalam menjalin pergaulan, hati-hati menjaga jarak, jangan terlampau arek bana. Tangga segala pembuhuran tekambang di PSO ibarat biliak tak dindiam. Sabab ada kalonya pia. Sakali kandak tatagun sesai atinya kanai, sinan ambalau marara ulu pisau di sarung melukui isuak diri kau di sesuni. Hati-hati. Manolah anak kanduang ngayah gadih nan jombang dolong gadang banyak setampang dek mamahnya.
Kalian berdua berdunsa anak nan bak sapasang anak balam sikua jantan sikua betina. Sapia utang pada anak Allah lansai bangkalai sayang bakayuh basu barangkan. Walau tak sampai bak diurang, tomah tahan tak kalian gadang kini hampir jadi orang gadang. Isuak kok lah tanikah tak kawinkan anak besandiang jaminan tu tanggalah baban di kepala. Setantang ayah jemande, nyampang ke umur dipanjangkan badan mumuat sakit talatak kalian namun kini sison. Nyato tak kamata maengong salua ke anak dan baduo bakih masanda badan tu. Ko dapet pinta je pintona kami nan usah dilengahkan badoso kalian tentang itu. Tapi samantang tu nan bakian kami tak minta balik jaso managih utang bakih anak tindak. Itu menjadi kewajiban kalian berhak menerima. Sabaliaknya nak dimakani lalama hisuk berpindah wajib ke nak kandung. Hak di tangan ibu bapa itu konon hukum syarak. Tapi demi Allah demi Muhammad kami takkan menuntik-nuntik. Kok lai alhamdulillah kok indah kalian tak berutang malang-malah diberi kami. Hanya nak ku ado sangku jo Allah setantang bakti ke orang tua, kami tak satu tentang itu. Menyangkut dosa jo pahalo timbangan amal surang-surang urusan khalik di makhluknya. Selain daripada itu, kok basuo silang salisiah batingkah basobok kato itu biasa di rumah tangga ataupun di masyarakat. Selesaikan elok-elok. Usah emosi tagak tali egois nak menang surang. Tapi suruh salangkah untuk maju bandakan jom musyawarah dialog katuran kini. Kadang-kadang sangkito jadi rahmat nak. Basilang kayu dalam tungku di situ hati mangkoidui. Balego sanduak jopari wak nasi lah masak sendirinya. Tapi kok anyui raso tak terpintih tingginya mungkin tak terpanjang rata ke raso baparinggo. Limpahkan urusan kenan tua usah diandok dibusuakan. Kemudian berserah dirilah. Hanya kebakih Tuhan Allah sarahkan diri bulek-bulek pulangkan urusan kenan satu tawakal Tuhan Allah. Hasbiyallahu la ilaha alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Cukuplah aku bersandar pada Allah. Tiada Tuhan yang kusembah selain Dia. Kepadanya lah aku bertawakal dan Dia adalah Tuhan arsy yang agung. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.